Shalom Bapak Ibu, hari ini kita mau menyampaikan pesan dari Tuhan for torang samua melalui Tuhan pe firman yang ada di ayat Kejadian 1 ayat 28. Mari torang bahas skarang ne Bapak Ibu. Itu hari Allah Bapa kase cipta pa Adam deng Hawa, Tuhan kase berkat for dorang dua. Beranak cuculah deng bertambah banyaklah ngoni dua, itu Tuhan da bilang. Kalo for kita Bapak Ibu, kata beranak cucu deng bertambah banyak itu sama jo to. Namanya beranak deng bertambah sama jo de pe arti. De pe pas tu kata-kata bagini Bapak Ibu. Berbuah jo deng bertambah banyak jo ngoni dua. Itu de pe pas. Jadi menurut kita, Tuhan pe berkat yang Tuhan kase pa Adam deng Hawa, de pe kata-kata pas bagini Bapak Ibu. Berbuah jo deng bertambah banyak jo ngoni dua. Itu di ayat Kejadian 1 ayat 28 Bapak Ibu. Makanya pe banyak tu orang-orang yang salah mangarti deng Tuhan pe kata-kata yang sebenarnya Bapak Ibu. So itu tu Adam deng Hawa gagal berbuah to Bapak Ibu. Mar dorang dua bertambah banya. Jadi dorang pe keturunan itu bukang keturunan yang bae Bapak Ibu. Dorang dua pe buah asang deng pait. Dorang dua nyanda kase senang pa Allah Bapa. Mar dorang dua tetap bertambah banya. Itu dia Bapak Ibu. So itu tu Allah Bapa kase abis samua dorang pe keturunan. Tasisa Nuh yang Tuhan se hidop deng tujuh orang lei. Total cuma lapan orang yang Tuhan se hidop di dunia ini. Taruhlah 1 miliar orang yang Tuhan cuma se sisa lapan orang. Itu karna keturunan Adam pe buah asang deng pait, Tuhan da rasa. Makanya Tuhan marah pa dorang, Bapak Ibu. Tuhan kase pa dorang, Adam deng Hawa pe keturunan yang jaha, Tuhan kase aer bah. Abis samua to, Tuhan bekeng. Itu karna Adam deng Hawa berbuah gagal, Bapak Ibu. Asang deng pait. Skarang torang bahas pa Nuh, Bapak Ibu. Deng Nuh pe keturunan yang Tuhan kase sisa di bumi ini, deng Tuhan berkati pa Nuh, itu ada terdapat di Kejadian 9 ayat 1 deng 7, Bapak Ibu. Tuhan buka de pe berkat ini deng kalimat ini, "Berbuah jo deng berlipat ganda jo ngana Nuh." Mar ternyata Nuh lei gagal berbuah, Bapak Ibu. Kiapa kita bilang mar ternyata Nuh lei gagal berbuah, Bapak Ibu? Nuh pe turun dari de pe batra, dia dapa anggur kong dia mabo. Deng Nuh pe keturunan ada bekeng menara Babel, mar orang-orang lei salah, Bapak Ibu. Dorang menghasilkan buah yang asang deng pait, gagal deng gagal lei. Akhirnya Allah Bapa kase Dia pe Anak sandiri turun ke bumi, yaitu Dia Tuhan kita Yesus Kristus. Tuhan Yesus yang berhasil kase penuh Allah Bapa pe keinginan deng berbuah manis deng harum, Bapak Ibu. For Bapak Ibu yang skarang so kaweng, Bapak Ibu harus punya buah yang sesuai kehendak Allah Bapa, Bapak Ibu. Mar torang kebanyakan susah mo menempel di pokok anggur yang benar itu, kalu torang pe pasangan hidop nyanda sejalan pa Tuhan pe jalan, Bapak Ibu. Torang skarang so tau prinsipnya for dapa berbuah manis deng harum. Torang deng torang pe pasangan musti tatempel di pokok anggur yang benar, Bapak Ibu. Kalu nyanda, samua torang pe jalan di mata Tuhan salah deng akan berbuah asang, pahit, deng busu, Bapak Ibu. Tuhan Yesus bilang pa torang, "Kalu ngoni tinggal di dalam pa Kita, deng Kita tinggal di dalam pa ngoni, maka ngoni pasti babuah banya, deng babuah manis deng harum." Itu Tuhan so janjikan sama pa torang, Bapak Ibu. Makanya torang harus seturut dengan di jalan-Nya. torang pe pasangan, torang dua so kaweng, entah torang pe istri atau Bapak Ibu pe suami, istri, harus seturut dengan jalannya Tuhan. Kalu nyanda, torang akan tetap mo dapa buah yang pait, asang, busu, nyanda berjalan lancar sesuai Tuhan pe mau. Kong Tuhan bilang bagini lei, "Kalu ngoni nyanda babuah di dalam pa Kita, ngoni pasti dapa buah asang deng pait, deng busu lei." So pait, asang, kong busu lei. Buah apa itu? Torang nyanda mo dapa to tu buah-buah bagitu to, Bapak Ibu. Makanya mulai skarang, Bapak Ibu, torang samua harus tinggal di dalam Tuhan, deng Tuhan tinggal di dalam torang samua. Maka torang akan mendapatkan buah yang bagus, manis, harum, dan nyanda busu. Karna torang so pasti berjalan di jalannya Tuhan, torang akan mendapatkan buah yang bagus, Bapak Ibu. Jadi, kesimpulannya, torang nimbole, Bapak Ibu, bajalang di jalan sandiri. Itu yang paling pokoknya. Kalu torang bajalang di jalan sandiri, Tuhan mo tutup samua torang pe jalan. Torang harus berjalan seturut di jalannya Tuhan. Apa yang Tuhan mau, apa yang Tuhan kehendaki, Bapak Ibu, itu yang torang harus jalani. Nimbole seturut dengan jalan sandiri. Kalu torang so berjalan di jalannya Tuhan, mengikuti apa semua kehendak Tuhan dan maunya Tuhan, Bapak Ibu, bukang cuma torang mo dapa buah yang bagus, buah yang manis, buah yang harum, buah yang nyanda busu. Samua torang-torang pe doa, apa yang torang minta pa Tuhan, yakin dan percaya Tuhan pasti kabulkan, Bapak Ibu. Tuhan pasti kase samua. Itu Tuhan so janji. Bukan torang bacerita omong kosong, itu memang Tuhan so janji. Torang mengikuti jalannya, menjalankan pekerjaan-pekerjaan Tuhan di dalam torang pe hidop ini, apapun Tuhan mo kase pa torang, itu Tuhan so janji. Torang minta, Tuhan pasti kase. Mar kalu torang nyanda jalan di jalannya, torang nyanda membuat pekerjaan-pekerjaan yang Allah mau, jangan berharap, Bapak Ibu. Torang so dapa buah asang kong pait le, kong dapa kutuk le. Oh Tuhan, jangan sampe kong torang mo dapa tu babagitu, Bapak Ibu. Torang berusaha, torang minta, torang berdoa pa Tuhan, torang minta pa Tuhan, berikan iman for torang, deng berikan hikmat for torang, agar torang seturut di jalannya. Yang paling utama, torang minta curahan Roh Kudus for torang pe diri masing-masing. Kalu torang so punya Roh Kudus, torang punya iman. Torang punya iman, torang pasti punya hikmat. Torang punya hikmat, pasti torang akan mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang Allah Bapa mau. Dan pasti torang akan berjalan di jalannya. Dan utamanya, torang pasti akan mendapatkan apa yang torang ingini dan torang mau. Torang berdoa pa Tuhan, torang minta pa Tuhan, Tuhan pasti akan kabulkan torang pe permintaan. Cuma itu yang kita bisa sampaikan hari ini, Bapak Ibu. Semoga Bapak Ibu bisa menjalani pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Cuma itu yang kita mau bilang. Shalom, Bapak Ibu, terima kasih.